forma de nave espacial, como lo pueden ver aquí hecho a mano, solo con una hoja. Ustedes ven que son 2 hojas, pero solo es con una hoja, es muy fácil y rápido. 3. Primer paso es hacer un doblez, así muy perfecto, y ya ustedes lo hacen perfecto. Normal. Como lo ven así, Es una hoja normal y ya, hay que hacer un doblez y ya. Segundo paso, abrir la hoja, hacer un pequeño dobladillo, así mismo como el otro. Tercer paso, es ya hecho estas puntas pequeñitas, hay que hacer un dobladillo grande, así en las puntas. Hacemos uno a este extremo y otra a este extremo. Y ya. Cuarto paso. Cogemos la punta de acá y la doblamos al extremo de la hoja. Quinto paso. Ya que tenemos este dobladez aquí, entonces volteamos la hoja, hacemos un pequeño dobladijo aquí y al otro lado también. Sexto paso, después de hacer estos dobleces aquí, como lo pueden evidenciar, cogemos esta punta que está en el extremo de acá y la doblamos así, la mandamos para acá y ya. Bueno, ya. Séptimo paso, cogemos la hoja como ya tenemos doblado aquí, lo doblamos aquí. Octavo paso, doblamos aquí hasta la punta de aquí, hacemos lo mismo en la otra lado. Así nos queda en la piel. Pero lo que falta. Noveno paso, ya esto doblado, el coso doblado, hay que hacer un doblez a este extremo, hacer un doblez así. Y igual con el mismo lado así y ya. Ya. Después vamos a voltear a este extremo de acá, vamos a doblar un pedacito aquí, un pedacito, no es tanta cosa, un pedacito así, y listo, listo, ese es el 10º paso. Después cogemos y abrimos el coso. Abrimos el coso y lo volteamos. Abrimos el aguja. Y lo jalamos para acá y cerramos aquí. Pero lo jalamos. Lo jalamos para adentro y estripamos. Espere que aquí. Esto aquí es muy difícil, tiene que quedar muy perfecto. Ya. Sacamos y estripamos. Después ya hecho este doblez, esto les va a servir para volar mejor. Después, si ustedes quieren un vuelo mejor, le podemos hacer otro doblez aquí. Muy pequeño, no es gran cosa. Un doblez muy pequeño. Y aquí otro doblez muy pequeño. Bueno, ya
así quedó el resultado del avión. Bueno, listo. Todos ya tienen su avión hecho. ¿Cómo vuela? Suscríbanse. Dale like a este video. Y bueno, yo soy Jorma Anderson, Andrés David. y somos